pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Diyos marhay na pagkahapon sa Indogabo sa Muya po. Karantabay fet sa 9 Lunes na bulan na Agosto taon 2021. An sa Muya na naman na pagrespetar sa lambang miyembro kan sosyudad asin familia kasabay ang paglaom na yaong kita gabos sa ligtas na sitwasyon sa tahaw kaining pandemya. Padagos an sa tuyang panarig day magpuknat sa amang Diyos na an mga naga-COVID mabulong na po asin kita pong pigbibiyayaan ng karahay ng salud. Padagos kitang protehiran asin day man magka-COVID asin magamit ta ining karahay ng salud susog sa kamautan kan sa tong kagurangnan. Ano po lamang tabi ang pinagmimeriendahan o pinaghanda na pamanggihan, babasugon miman kamo kan mga informasyon na minaburutwa. Ihahatag po ka news team Pading Jim, Kompareng Al, Kompadreng Jomar, si Ann, si Luen, si Renz, sa Manibela, si Henry Deboy Mata, Technical Control, the Chief Tech himself, Ramir Bunjing Tanay in the house. Sa newsroom yaon dyan pag-arong makining oras. Sa muya man pong News Director Edwin Peralta. Sa padagos pong pagsumadaman kan mga istorya sa lado lokal, national asin international. Siyempre nakamonitor man si News Manager Mardela. Sa production center ang samuya pong Anghel kang DCGB Angel Mustasa. Arven and Richard, tandem yan, nagatarabang-tabang sa IT. Kasamuya pong broadcast sa internet. Ako po sa indong servidor sa radyo sa indong pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, P.U. Fernandez. Marhay na hapon, Legazpi City, Albay District, asin sa Daraga. Sa manlain-lain pong mga lugares sa Bicol, marhay na aga, okay, marhay na hapon dyan sa Catanduanes, Masbate, Sorsogon, mga pigarabot kan sa muyang puwersa sa AM band, pati na po sa Kamsur, Cam Norte, sa radyo, so iabot kan sa muyang puwersa. Maging suna sa luwas po kan Kabikolan, marhay na hapon, Siringman, suna kaantabay sa samuyang broadcast, netwide, worldwide. Sa DZGB News Online. Marhay na hapon, hali po sa Pilipinas. Maki-share man tabi kan sa muyang official Facebook page ang DCGB News Online. Nganing so iba ta pang friendships. May friendster pangunyan. Garoday na di. Haloy na bagay itong take down friendster. Nganing so mga friends niya to sa Facebook madagdagan an sa indang kaaraman. Kapagikan mga informasyon po na minaburuto man sa manlain-lain na programa po digdi sa DCGB. My number is, kung kamo Globe subscriber, 0926 0156 020. That's 0926 0156 020. Smart 0961 759 0888. That's 0961 759 0888. Bueno, sige tabi, we'll try to get in touch with Dr. Cedric Daep Bunjing. May ipapaabot kitang concern, may standby na tabi tatabonjing. Meron na ba? Tangan ilaw tanakon may standby na. Okay. Baka lamang available si Sir Cedric na Daep na nagkakapira ng mga informasyones an sa tuyang nakuha. In fact, kan Sunday pa initabi,
Manunungod yan sa border control, yan sa Linderos kan Albay, dispues kan Camarines Sur. Iba lamang makwanta pa yan. Makatabang kita, na mapino pang maray iyan, uda ma-check talaga nin todo-todo, mapakaray an implementasyon kaining border control niya to, dyan sa may Linderos kan Camarines Sur, Budakan Albay. Di kita naglulusot pa. Day bale, kung bako ngunyan sa aga, call ended na, yan. Sige. Dali, one more time. One more time. Okay, sana makontakta si Dr. Cedric Daip, sa tuyang programa ngunyan hapon, and kung makontakta, sana available po si Sir Cedric, ha? Hindi tayo nakakalusot. Bakit? Sa tuyang yan na tawag. Bagong load man ako, utang kita ta Adrian. 140. So go 140 bagabunjing for 1 week na yan. Sabi, sige na. Baka kung may problema, talaga. Duman kita sa saro. Kung di kita pwede sa saro, duman sa saibong naman na pinya. Tanganing we try our very best, tabi. Kita. Sana bakante si Sir Cedric. Nagring nakalusot kita sa sarong linya. Pag day kita makuangkan, busy iyan. Halos maghapon niya nag-zoom, sudo banggi, tatabunjing. Si Sir Cedric. Ay, Sir Cedric, marhay na hapon tabi. We're on air po sa programa. Opo, thanks for taking our call. Sir, pwede po ma-interview tabi? Okay. Opo. Sir Arokini, may concern. Kan Sunday pa, in fact, na ipaabot ini sa Kuya, buda the succeeding days, suduman bagatabi sa border control niya to. I don't know kung igaw ka mo nin jurisdiction sa proseso o baka sa PNP na tabi yun or pwede tayong maipaabot kadaklan na kuya most of the time ang pinag-inspect lang daw tabi Sir Cedric ito bagang sa mga dokumentos mga nasa private vehicles lang pero mga nasa bus na hali sa Camarines Sur Naga for that matter or other lugar sa Camarines Sur pambihira da atabi na marikisa mga papeles, Sir Cedric? Yan, sinatabi. Ada akong jurisdiction campaign. Iyo nga ni, yan. Kay PD, sa under ni PD, pero ang issue karon na yan, kung nakamonitor sila ko, baka ang pwedeng magkatalong kay PD. Sigob ang pwedeng maka-endorsar ka ng sitwasyon. Ang kay kubang information. As early as Sunday, Friday baga itong in fact naging epektibo tulo sa pag-sign baga kan executive order ni Gob manungod yan sa pag-establish nin panibagong protocol sa border control. Kinabanggihan kay to sir may nagparapadara sa kunin mga pictures ta nagkaw sa bagay ito nin traffic. So sa indang experience sinda man agad na biyaheros na nakalunad sa aircon bus buday itong sa mga ordinary bus baga day man da pigrikisa. Iyan, kaso ang papel ko ngunyan digdi so mag-iso sa travel pass pagkatapos tong LOE. Pero pagabot sa other functions day akong power. Yan, we understand pero mas maganda naman na ipaabot may magiraresin tibaad kung one of these days take up nindo yan kung mag-meriting po tabi Sir Cedric, it would be of great help tabi. Pero kung Friday may nadangog na ako kaya ang ginito ko in-inform ko sigub kan ako istorya manungod yan. Sir, ideya sana man agad na proseso dapat gabos na bihikulos rekisaw ng pasayeros papeles. Yun dapat na sila tayo yan ang mas executive order. Dahil yan ka-accepted. Yun. Gabos talaga dapat rekisahon. Ay nako. So iyo masana tabi Sir Cedric at we will find ways na maikon yan na ma-cure pa na seemingly na sana man na defektong iyan para mas na maprotehiran ini sa tuyang probinsya ng Albay tabi. Salamat ning maray Sir Cedric. Pero yan yan ang implementation ng assuming mga certificate. Go ahead. Maraming masunod na talaga sa executive order. Dapat ma-implement pa niya.
Iyo nga ni ta sayang baga, sayang so pag in-craft kaan na igoning marhay na katuyuhan, pero kung pag-abot sa implementasyon may problema, it will not serve the purpose, Sir Cedric. Kaya nga, teamwork, dapat gabas magtrabaho kimaayos. Kaya nga, ma-achieve talagang tamang objeto. Opo, okay. O di sige tabi, Sir Cedric, salamat din marhay sa oras mo na informasyon. Okay, tabi, Salamat tabi. po. Salamat. Opo, yan. Si Sir Cedric Dae po, kan Albay Public Safety and Emergency Management Office, ito suluhi ko duman bonjing baga kaya nga ni nagibo kita nin protocol, administrative protocol through executive order ni Gobernador Al Francis Bichara, the purpose of which is yung health security, seguridad pansalod. Pero kung pag-abot sa implementasyon, ito ma-imponer nin marhay the purpose for which the protocol was encrafted, day ma-attain. Sabi, o paano? Kaya nangangapudan si Sir Cedric Daip na dapat ma-implementaran nin marhay. Dipisil baga mananggad. Nagkaperkan, itong bangging ito na kasorin pinirman bonding so executive order. Thursday ba yon? O Tuesday yun Tuesday? Yan. Dari arog kaam. Tuesday na udto. O petsa 4 naging efektibo. Petsa 4 naging efektibo ba yun? Basta, immediately 12 noon, yan. Then pagkabanggi, yun na ito. So nag-informer sa tuya. Dahil ko sa naisikon, ining succeeding days, petsa 9 na ngunyan medyo nako na. Kung napapakarhainaan sistema. What if, kung suhali sa Metro Manila, bumina halimbawa sa Cam Norte, o sa Morel sa Cam Sur, o sa Naga City, naglunad sa bus. Tayo baga ng mga nagabiyahing bus. Ito ngayon, dahil picture check. O paano kung makalusot na dahil ng mga dokumento sa limbawa? Paano yan kung malusutan naman kita? Arukan kay tubunjing, naramdaman mo kan grabe sigpita sa border control. Arukan na pigibukan, iba? Mga Pinoy pa. Isus Mariosep naman. Pwede dilos ubos, Yan, kaya ito po na makakunyang kita, paabot kita kaan ni nagakanigong tabang lamang, bako sa kita po naghahanap ng diferensya, but for us to help the government attain its purpose for the general welfare and protection kan sa tuyang sosyedad. Tabi, sige, iyan, duro-diretso mo na kita, kan mga istorya pa, yan sa palibot, isihon ta ang impormasyon na bit-bit. Bungkaras kan report. Duman sa tercer distrito kan Albay. Kumpadreng Jim, marhay na hapon, go ahead. Salamat Abi, maray na hapon sa mga paraantabay. Sa mga dagdag niya itong bareta na muya-muya sa ngunyan. Maniamento kan PPA magin si MD Ararimo sa Piodoran Noel Ordoña asin Mayor Alan Arandia dahilan sa ngunyan tabi pare limitado kulang mga nagoroli na hali sa Metro Manila kumbaga igwaman manageable na sa nang maray. Kumbaga nahihiling na so efekto gayod sa border control talaga isin na nila. Correct. Yan. Nakahuro niya to baga kaso hapon, na ibarita niya to kaso bagong pagkaga. Roger. Si Ground Commander, si Chief Police James Ronatay kan Pulangi, Border Control, na talagang kung ano ang pagkukulang base duman sa executive order ni Gobernador Al Francis Bichara, talagang sara yan. About phase tulo sinda, pipabaralik tabi pare. Yes, Tayuan mandato tugon sa kapulisan, na day talaga nin palusuton kung day ki test, day kan vaccine ID, asin kung ano pang requisitos na makalaog digdi sa probinsya ni Albay, parte kan sa tuyang seguridad man tabi pa de. Yes, Ang sarupang good news na naipabot ni Mayor Alan Arandia sa Satuya,
na pasiring sa Manila tabi pa di first time ini Na? Zero. zero hali sa Masbate hali sa Piodoran negative kay pasiring Metro Manila. Yan. Bako araw Ayan. itong mga nakaagi na daing pakilabot. Oh, kanino? Aging-agi sa naman. Natatambakan ba kipasahero sa digdib yung namo problema sa mga taga Piodoran, Oho. local official digdib taan pigtatakutan na dahil nakukontrol so pag-urulikan mga taga Masbate Mhm. igwa pa so pasiring sa Manila talagang problematic. Ngunyan tabi pa de ayos na kuta na. Ngunyan? Igwanin sarong bus Santa Lucia ang pangaran. Mhm. Iyon gustong ma-check ni Mayor Alan Arandia sa UWA. Sa mga OFW, dari ang pinagsasabi kaning driver, sindadaan na rintahan o nakabid sa mga OFW, hihatod digdi pa de, maski saro duwang pasayro, hihatod digdi sa Pier Piodoran. Aha. Anak po. Igwa maning dokumentos na ipipahiling tabi so mga driver, tripulantes kan auto, crew. Igwaman igwaman tayo nakakalusot nga ni sa border control. Yan, oho. Ang question digdi ni Mayor Alan Arandia na baka suiba digdi bako naman OFW Yan. nakakamali siya digdi balik-balik haros normal an balian biyahe kay ni dangan day nagtutubod ng alkalde na Piodoran sa nang ruta kay ni. Baka nakakanto sini kung sign digdi sa parte sa Kabikulan gamit sa naan ngaran kan na uwa Oho. na gari may program mo niya ng uwa na kapag OFW gari in charge sa paghatod, pagsundo, pasiring sa point of destination, suwa. Ayan. Gari ang bayad kay ni Tabi Pade, kung dahil nasa sala si Mayor sa pahayag kay ni Casubago, nalimbawa saro, ngaya ka na nagpabistong OFW, anarkilada ali sa Manila, gari 60,000, sanggatos mil, arog ka ng dalagan. 60,000 kung solo ka. Oho. Isus. Basta ang dalagan da, mga 60 pataas, 60,000. Oy, talagang igwaning madadag ka na mag-surusindikato na naman. Yan na nga na yan, baka ngayon gigamit siya na naman so ngaran ka na uwa, Yes. kaya gustong may konektar na kung igwaman ang God, konfirmado Oho. na so uwa, may pinagrintahan o kaya nakakontrata na sarong bus, La Santa Lucia ang pangaran. Yes, taara mo kumpadring Jim kun urual daw nan biyahe ka, imposible urual daw may nagabot na OFW. Arog ka ng punto de vista kan alkalde, dangan, kaya nagtutubod ang alkalde, na digdi sila ini nagdadalagan sa Piodoran. Nabaka Roger. kon ang pagiging bihilante kan na mga tao mo yan, Mhm. importanteng maray. Roger, sige. Ganyan, kung ma-check ini ka sa uwa na positive man nga, day man ki-question. Basta, iyo sa na-obserbaran digdi sa Pier Piodoran, Mhm. na kulang naman ang mga nag-uuruli, kulang man ang mga auto nang nag-aarabot digdi, Mhm. iyo yan ang namamalisyan digdi na haros nakapira pa siya ng aldaw nga yayao na naman digdi. Alangan man sige siya na gulping nga yan OFW yung nag-uuruli. Iyo, yung baga, paminsan by batches yan, ma-quarantine pa naman sa Manila, medyo igwaning pag-ultanan ko tanang hurhalawig na panahon. Aha. O yan, kung baga, halos, sarong aldaw sa nang pag-ultan, regular Yaw na trip naman, na yan. yaw na naman nga. Grabe nag-uuruli nga yung aling kuhan, iba-ibang nasyon. Oho. Oo, dahil Sige. man kumbaga, dahil man masyado digdititawan Sige, oho. paghigpit. Ang gusto nila ma-check muna, sa uwa kung igwanin rekonosimento, kan Oo. uwa mananggad na Santa Lucia Bus. Iyo, ipaabot ta iyan tabi, kay diyan sa director ka na OWA, digdi sa Dole, taan OWA baga, sa erarom kan Dole, baga agad makuan ta sina kaning payag, over. Tapos kung bako man rekonosido kan uwa, at least uwa mismo makapag-aksyon tungkol sa bagay na ini. Dangan Roger. pwedeng makapag-aksyon man base sa kung ano na instruction kan uwa sa lokal na gobyerno o digdi sa mga otoridad sa Banuan kan Piodoran. Aram mo, kung halos urual daw man ang God, maduda man sa alkalde. Dari regular ang biyahe. Regular. Pero, may posibilidad man,
Because may mga OFWs man managad na yaon duman sa Metro Manila na kumbaga nakakakumpletar na kan sa nagabos na medical protocol buda papeles, kung igwa ng malarga, ihatod na yan without further Posible delay. man anggad. Oho. Posible ayan. man. Dahil man pigsasautan nga ni kundi naobserbaran sa nadangan, Oho. Bako imposible man anggad tabi pa din. Naigwa dyan kit ako, nalimbawa totoo ini na pinag-arkila ini kan uwa, Oho. baka may kwan dyan, may modus. Kung may lima nga wala, halimbawa doang OFW yung oliti mo, baka may suminabay na dyan Nya. na pako OFW. Pero pigsasabing OFW, lusot sa mga border. Sabing palaman. May palaman. Palaman, oo. Oho, sige. Iyo, tama man, Ah. tama man. Oho, sige. O yun yan tabi pa de, tan pinag-higsiheran digde, na baka malusutan kita, kan mga bata, siyempre OFW, di pa pasiguro. Mhm. Ganyan, at least may konektar ini sa uwa, Mhm. nanganing maisiyan kon, konfirmado na igwa mananggad o dahi an uwa na pinagarkila o pinagrintahan na bus na ngaran Santa Lucia. Roger to that, sige. sige. Yan, tabi pa rin mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, kumpadreng Jim. Ano, yan po tabi, ikonta sana. Susuy-suyon ta sana nin Marhay. Because igwa talaga, maski ako nahihiling ko yan na mga bus nali sa Manila. Igwa sina din talagang so proper markings mga bonjing. OFW, OWA. Yan, shuttle. Talagang igwa kaning programa ang gobyerno. So OWA, bayad gabosan bonjing. Bayad gabosan from Metro Manila, pasiring digdi sa indang mga destinasyon. Bayad iyan. Pero tama man so apprehension ni Mayor Arandia kan Piodoran, ma-check tibaad kun may ipipasabay dyan, may palaman kun baga na bako man OFW kuda kung nalimbawa halos daily medyo kon talaga dapat ma-check ta kun daily parang regular trip na ano di ba parang regular trip na pero kung scheduled ano pwede man tabi sige sandali uy kagawad bong igwayan papaping na kompleto papeles kayo manan ang nagatod sa aki ko kanag uli digdi sa Bicol. Yan. O totoo, igwa talagaan mga dokumentos papeles man. Yan. Salamat. Tabi kagawad bong. Kumusta na tabi ka mo dyan sa Boys and Paints? The number 1 paints. Tabi. Yan. Tabi dyan sa Indo. Good morning, good afternoon tabi sa imo kagawad bong ha. Sige, ipacheck tayo sa tabi. Sandali po muna. Kumpadring Alta. Yan nasa laog pa kita kan sirkulo. Oras Pilipinas, 4:35. An oras hatod sa Indokang. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Coca-Cola, sarap pag magkasama. United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo, protektado sa tulong ng United Home Products. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Hinebra San Miguel, kasama mo ang bagong tapang sa One Hinebra Nation ng Hinebra San Miguel. Drink responsibly. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ka may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permita. Wo garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si Ma. Engineer, ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ang bagong Bear Brand Swak, may doble tibay na. May tibay resistensya nutrients
Asin ngunyan, may tibay hawak nutrients pa. Masigurado ka sa doble tibay. 10 pesos man giraray. Doble tibay refers to preserve of tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, and tibay katawan nutrients, which are 100% vitamin D, calcium, and protein, versus previous formulation based on Brenny 4 to 6 years old with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo duration is from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFR permit number 0203 series of 2021. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Boss, promoted na ba ako? Wait lang ha. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Sweetie, sagutin mo na ako. Di pa ako ready. Imagine mo na lang yung sarap pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel age hanggang ito'y maging ginto para mas swabe ang hagod nito. Ang sarap. Kaya pagpatak ng golden hour, magginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education in the new normal way of life through flexible learning platforms. School year 2020-2021, we are concerned with your safety and your future. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution nurturing young people to become moral and intellectual professionals. People of dignity, integrity, and compassion. People who want to make a difference in the world. DWCL is a PAASCO Level 2 re-accredited and is offering preschool, grade school, junior high school with free secondary distance education program, senior high school, college, and graduate school programs. The enrollment for basic education, both online and on-site, is on August 23, 2021. No tuition fee increase and reduced school fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For inquiries, please visit the Admission Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page or contact telephone numbers 480-1239, 742-6783 or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our work. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Tastes better. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Matapang ako, matapang tayo. Kayang hindi aatras sa pagharap ng bukas. Ginebra ako, Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation.
Drink responsibly. Kasama mo ang bagong tapang sa One Ginebra Nation ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Yan si Adrian, talaga naman may maray na pag-gobyerno ang action man. Konkretong patinampo sa hararayong sidyo. Basta Salceda may maray na legasiya. Ang mga barangay, padaba niyang maray. Sa pulang gimawot niyang dubako lang negosyante. Serbisyong may puso, ang satong kaibuhan. Hatod ni Adrian, Adrian Salceda. Siya ang servidor na may puso sa tawo, Adrian Salceda ang pangalan niya. Sa pagtabang tunay na malalaoman, Adrian, si Adrian Salceda. Maaari nang mag-enroll para sa school year 2021-2022. Ang University of Nueva Cáceres ay kasalukuyan ang tumatanggap ng enrollees para sa basic education, college, School of Law at School of Graduate Studies. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag lamang kay Janet sa 0907-156-6898. Experience UNC's quality education and nurturing environment. At UNC, you are future ready, work ready, and life ready. Enroll now! Nahiling mo na ang tatabonjing. Sige, sabi ni Sir Tony Norreyes diyan sa opisina kan alkalde sa Legazpi Hall. Sabi ni Sir Tony, good PM Sir Pio. If it is on a daily trip, I'm doubtful because OWA trip are on a weekly basis or only after the ROF's quarantine period. Yung nga ni sabi tabaga sa bago bunjing. Kung yan na igwasan na ni schedule iyan na dapat na pagbiyahe. Lalo na susugduman sa pagkakompletar kan medical protocol. Ano po? Kaya magayon na ugitayan po diyan sa OWA Mananggad. Ma-identify yung legitimate na OFW carriers ining mga bus and so ma-coordinate on a regular basis so pagbiyahe sa nakaan. Outside of which pwedeng illegal yan ha. Kumpadreng Al 15 bago mag alas 4 kay alas 5 padingal marahin hapon. Yes, marin hapon pwede na iidaw kan mga konsumidores sa barangay kan kuryente napigsasabing pirmina sa ng clearing operation. Napigsasabing kan apek rason sa mga brown out. Yan ang sitwasyon dahilan sa napapastidyo ang mga konsumidor na haros bibihiraan simana na dahinin brown out. Asin kung nilingon mo ang rason kan APEC, kasabay pirbidyan ang clearing operation. Samantalang daiman kinahiling na tauhan kan APEC na nag-clear sa mga tinampo. Ito kayan, hindi sana sa mga rayong barangay sa southern area, mahiling mo ang mga sanganing kahoy na nangunay-wagay na nagsarapin sa wire, alagad man ini harali o dahil man nagkakaharali. Ang naliwas hindi sa sinasabi kan APEC na clearing operation na. Dati sa barangay, may versus mga panahon at barangay, pero mo niyan sa kauyaman naman kan mga barangay, at pagkumaray na servisyo kan APEC, dahil naman ako nag-irintin at barangay na magtabang sa clearing operation, kaya kung mahiling mo at palibot, talagang yaon dyan ang mga sanganing kahoy na nagka-apektar, pinaparos-paros na naging dahilan na sige-sige brown out, sige sa tuyang palibot. Mas nauuyam nga ni ngunyan pade, kung daing ano siyang brown out. Sarong ba yan? Mas kaya ng oras naputol na si Padingal, nag-brown out. Mas nauyam na nga ni ngunyan ng tao, kung daing brown out.
Ibaga man nagadadi kan mga nakaaging programa ta namin na tanamanan so pagdududakan iba ay naman ning kuan bad bako naman nin rotational brownout na yan na pinagigibo. Pero may bagang rason itong so kuan. O padingal go pade. Tama po. Nauyam talaga pagka brown out. Pigi daw. Ilaw ng brown out. Yung masarap. Roll daw. Expected na brown out. Pag brown out, naiidaw na good brown out. Nya. Lang iya. Talaga, matindi. Talaga, ibang klase ang servisyo niya ganapin. Yan ang informasyon. Digit sa Saudi American Ligaspi, Mario, DCTV. Salamat kumpadre Al. Istorya hali dyan sa luwas. Dire-diretso muna ka ng informasyon. 12 bago alas 5. Ans, marhay na hapon man. Please go ahead, Ans. Maray na hapon si Pio, maray na hapon sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag manyatong bareta, uminabot na sa 474 ang bilang kan mga returning overseas Filipinos na nakaresibi na kan sa indang benepisyo gikan sa programa kan OWA Bicol o kay Overseas Workers Welfare Administration na Balik Pinas, Balik Hanap Buhay programa. Sa impormasyong ipinaabot sa DCGP News ni OWA Bicol Information Officer Rowena Azaga, siya yung sinabi na sa laugkan na programang ini, nag-alokar sinda ni 30 million pesos din pondo para matauan ni assistance o kaya livelihood support na mga ROF na nag-uruli di sa Kabicolan dahil sa naapektaran ang mga inikan pandemyang COVID-19. Kantidad 10 mil sugod 20 mil pesos na itataukan OWA na asistensya pinansyal para makapagpuo naman in hanap buhay na mga ROF na nag-uruli sa Kabicolan dahil sa apektado nga inikan na pandemyang COVID-19. Ipinaliwanag ni Azaga na sa ngunyan padagos sa indang pagtao kan siri na programa sa mga aktibong miyembro kan OWA Bicol o OWA na sagud sa ngonya na mamatian ang kadepesilan darakan pandemyang COVID-19. Sinabi ni Azaga na sa mga interesadong mag-avail kay ning programang ini pwede magbisita sa sendang opisina o kaya sa sendang opisyal na website tani na maarami requisitos sa semana tulos na makaapag-apply sa nasambitan ng bagay mentras na ipinaglilaw man ni Azaga na sa ngunyan na pinagkukonsolidate manindaan ng mga biyahe kan mga bus gikan sa Metro Manila na nagkikater kan mga ROF na muyang mag-uluri sa kada probinsya urug pa ngunyan na padagos man ang patakot na darakan na COVID-19 asin man iba-ibang variants kini digdi sa Kabicolan. Tamang-tama na-report ni Jimmy yan manangod sa mga OFWs. Roger. So mga bus duman na minaagi sa Piduran na ining shuttle supig arkila ka na OFW OWA halos regular basis nagdududa na so alkalde baka man sa kun ano pa man kundi gustong ma-check kung an mga nagbabiyahe digdi Santa Lucia bus daw ito halos regular na Roger. Gustong ipa-check sa OWA kung talagang ini igwaning halos oral daw ang biyahe o every other day gayod and kung ang talagang nakakalong na dyan to lihiti mong mga OFWs yan ang gustong ipaabot nila sa OWA pad lamang maklear yan kung buda maisihan nila kung ang trip na yan is a legitimate trip carrying legitimate OFWs kompleto papeles medikal. Roger, aramon tabi sa Pio kay Ma'am Weng Azaga yan kung talagang legit na oral daw ang biyahe kaya na nasambitan ng bus. Ang aram ko, susog sa mga initial na informasyon kay itong mga nakalihis pang mga bula, talagang nagkaigwa din na daily basis. Depende man daw tabi sa Pio sa bilang kan mga ROF na nakiklear na for COVID-19. Depende duman ang biyahe ninda from PITX sa Metro Manila. Aramon tayo ngunyan sa Bicol kung sagkod sa ngunyan daily pang trip ninda. Ang sabi ninda, depende man daw sa numero kan mga papaulion na OFW. Iyo nga ni Anta, balik, posible naman bagaw halos daily igoning trip, regular trip na Iyo baga. Ikadua, so pag-observar pa baga ka na medical protocol, 14 days. Kaya so alkalde, medyo kan lang, apprehensive lang ning di itabe. Yes, sabi sa Pio. Makuan lang kan OWA, may pasabot lang na unipuan sa muyang regular trip na talagang pigigibo and magpaluwasin na sa publiko gayot. Uni ang bus, dua or tulo ini, carrying araw kay ni mga passengers, uni mga plate numbers, gabos iyan. Kung sobrado dyan, ang pasahero, questionable yan. Tanganing igwaman, ninagakanigong basis, yung mga LGUs, araw kang pulangi kan Piduran, kung mag-agi dyan sa inda, igwaman si daning peace of mind, over.
Roger to that, Supeta, ipaabot tayo mismo sa Owa Bicol and maaraman tang kasimbagan kayo sa mga maabot na oras. Opo, sige. Ang tabi, Sir Pio, ang pang-informasyon, Ans Galero, Salamat man tabian sa istorya hali dyan sa luwas. Yan ha, dahil sana magpara, adita ipapaabot mo yan sa OWA through Ans Nagalero. Kay Mayor Alandria tabi, we will do our very best na may paabot yan na concern sa OWA. Diretso kan istorya, igo na lang kita nin 7 bago mag alas 5. Renz, marhay na hapon. Go ahead, Renz. Yes, maray na hapon tabi, Sir Pio, maray na hapon sa mga parantabay, sa mga tuganyato nga mga bareta sa pagbukas ng klase ngunyan na pagkaaldaw, higit sa Bicol University. Nagkamanin extension na enrollment sa nabitan ng universidad, tanganing tawanan ng konsiderasyon na mga estudyantes na medyo maluya ang internet access sa indang mga lugar sa pinirmahan na Office Memorandum number 177 2021 mismo ni Dr. Arnold Mascareñas, ang BU President, na kung saan pinag-extender ang enrollment period digdi sa Bicol University hanggang Agosto 14, 2021. Asin ngunyan niya ni magpuuna man ang formal na klase. Inabisuan man kabos sa mga faculty members, maging man mga profesor, na magkigwan ng konsiderasyon sa mga estudyante, maging man sa pa-distribute ng mga learning material. Iniyan pinagtataram na synchronous as in asynchronous type of learning na i-apply man sa mga estudyante. Ibong nalado digdi man sa banwaan kan daraga, mapuon man ang klase kan di kumsiyo daraga Community College sa maabot na Agosto 23. Kasangon niyan na pinag-abisuan man kan College Administrator na si Dr. Joey Zamora, ang gabos ng mga estudyante na magpa-enroll naman sa indang eskwelahan, gamit man ang sa indang sidiring website, ang aning maka-enroll naman ngunyan sa pagbukas kan klase, ngunyan na Agosto, digdi sa mga nanambitan ng eskwelahan, na arkandikum si Magin Man kan Bicol University. Di sundo sa Sabado, pwede pa sa Sabado. Roger Tabi, Sir Pio. Roger, bukas sige. na bukas ang sa indang mga website. Roger. Yan Tabi, Sir Pio, ang magdagdag na impormasyon dito sa luwas. Renz Luna, DCGV. Salamat, Renz. Diretso kan sa tuyang report. Ganyan na pagkahapon man. Final report sa Bicol Target. Kumpareng Jomar, marahin hapon man. Please go ahead na. Salamat pa rin, Pio. Bantay sarado kan Tabaco Police ang entrada sa Albay digdi sa Pier kan Syudad kan Tabaco. Inapektawan ni doon ngunyan ni Lieutenant Colonel Edgar Asutaya, Chief of Police kan Tabaco sa pagkikipag-olay sa DCGB News. Sinabi ni Asutaya na nag-designer siya ng mga police digdi sa Pier para masiguro na ang mga magralaog digdihali sa Islang Province ng Catanduanes yung nakasunod kan mga patakaran basado sa ipinaluwas na Executive Order number 27 ni Gobernador Al Francis Bizarra. Sa iyang sinabi na pasiguro man sa inda dahil ang taduman mismo sa Catanduanes, sa Birac, asin sa San Andres, iyuan pigre-requisa na inikan mga otoridad duman at Yes. natugutan ang mga pasahero na makalunad sa ferry boat. Oho. Alagad kuning kaso man na may mga nakakalusot, pasiguro man sinda, naigwa man sinda digding panigundang pagrekisa para masiguro na kunigwa man naman sa pier kan sa iyang sinabi na double purpose man ang sa indang pag-checkpoint o pagbabantay digdi. Dahil ang nababantayan man ng tangali na daroon duman sa Metro Manila, kung may natatimingan sinda, automatic na idakop ninda ini as in i-turn over sa Land Transportation Office. Roger. Yan, pa yan mga dagdag na bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat man kumpadreng Jomar kan mga istorya sa paagipukaan. Nagpapasalamat man ang Bicol Target sa Saint Gabos. Asin amang Diyos ang magbantay. Tulos na masunod News Direct Edwin, asin si Francia May Boras. Ako po si Pio Fernandez. Asin namang Diyos ang magbantay.